Keskkonnainvesteeringute keskus eraldas Tallinnas trammiliini number 4 taristu rekonstrueerimiseks 18,9 miljonit eurot. Raha selleks tuleb Euroopa Liidu ühtekuuluvusfondi vahenditest. Tööde käigus on kavas uuendada üle 10 kilomeetri trammiteid. Nii peaks vähenema trammitaristu hoolduskulud ja loodama eeldused uute keskkonnasõbralikumate trammide kasutusele võtuks. Kui täna on trammide keskmine kiirus 14 km tunnis, siis uuendatud taristu ja uute trammide puhul võiks see tõusta kuni 20 km tunnis. Töödega tahetakse valmis jõuda 2015. aasta augusti lõpuks.